Campeonato Oropeo. Wak ta salud di hende ta bay riba ganamento di placa. Asina presidente di e comision medico di FIFA a duna di conoce. Bo no mester ta dokter pa mira e cos aki y e situacion aki ta ferfelu. En berdad ya hende di UEFA ta papia si bo para bo campeonato manera cu Belgica haci caba. Ya, ta bisa cu bo ta bay saca, worde saca for di, ya, e competencianan europeo. Pero mi ke men di un hende cu dos placa e sinti berdad, ey, ta bida di hende ta un awega akinan, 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 kom toch no, bo por mira berdad e e parti di di ganashi so di e placa cu cu te coy ta genera ariba bida di hende toch. Ata nan a para nan a para Wimbledon, ya, nan a para Copa America, ta cos nan a para weganan Olimpico cu ta mucho mas grandi cu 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 un wega cu cu un cu un parti europeo, ke mende cu un un competencia europeo mucho mas grandi, un un weganan Olimpico cu nan a perde tanto placa nan a perde debi cu nan a haci imprenta di masha hopi cos 2020 tur e cos ei no ta sirbi mas. Tur e kosnan tin ku wòrdu traha di nobo. Tur e imprentanan ku nan a hasi ta masha hopi plaka mes. Pero nan a par'é pasobra nan tambe ta mira, ey, tende un kos aki ta bida di hende ta na peliger aki. I paisnan ku tin ku partisipá den Weganan Olímpiko a bisa, no, nos no ta duna ei. Kanada ta e promé ku a bisa e no ta duna ei. Ya, e no ta tuma parti na Weganan Olímpiko den situashon ku nos ta aki nan. Aya banda nan tambe, ya. Bo ta haña bo ku Australia bisa mi ta train si pa Weganan Olimpico para pa 2021. Nifica nan ta bisa bo ku no ta tuma parti, nan ta bisa bo mi ta train pa 2021. Esei ya saka bo som kaba ke no ta bai tuma parti den 2020. Automaticamente nan a para Weganan Olimpico tambe. Baseball ta para, basketball ta para. Parse ke nan di UEFA ki so ta mira e plaka, nan ta kuenti ki tene ku tin ku drai. Drai kon? Draai ku hende ta muri ke ta bai, hende ta bai. Mire, well well. Mas pa lokual ta trata deporte, e yu di Floyd Mayweather Junior tambe a wòrdu detené. Yu di Floyd Mayweather Junior, ya. Yana a puñalá otro hende, ke mende el a prek un hende nan, nan mester paga 30.000 dòler pa e sali bou di fiansa. E yu di e tremendo boxdor Floyd Mayweather Junior. Mm. Well, a conta asi. Y ainda su caso tin cu bay dilanti. Meni, Yana a apuñala un muhe. Anto Floyd Mayweather mester a saca 30 mil dollar pa paga pa nan saque. Mientras tanto su caso ta bay dilanti. Yu di Floyd Mayweather Junior. Money man. Nan ta yama e money man. Un homber ku tin ku ta pone tur e plakanan su dilanti asina ku no ta saka potret. Ya. Un tremendo boxeador por cierto ku a gana hopi plaka den su bida i no a perde niun pelea den su bida. Floyd Mayweather Junior no konoce kita perde pelea. Niun pelea Floyd Mayweather Junior perde. Ta kos asi, Feliciano. Tres futbolista di Florentina a rekuperá di coronavirus. Tres futbolista di e tim di Florentina a rekuperá di coronavirus. E futbolistanan ku a rekuperá dje virus ta Patrick Curtrone, German Peleza i Dusan Vlahovic. E club Turin a bisa cu nan ta contento di por duna e bon noticia aki, cu mende tres futbolista di Florentina cu tabatin e virus di corona a recupera. Danki Dios, Virgen Santisima por di nan cura, si, si. Ex DT di e seleccion di Hulanda, Louis van Gaal, ta bisa tin hopi cos positivo tambe ta sosodiendo. E DT Hulandes Louis van Gaal ku ta na Portugal a deklará ku no ta kos malu so ta sosodiendo relashoná ku coronavirus. E DT hulandes i su kasá a keda tres luna pa a keda tres luna pa haña un naman a keda tres luna na Portugal, nan bisa asina. Nan no por a move for di e nan kas. Relashoná ku coronavirus, Van Gaal a bisa ku nan mester a bai Hulanda pa un selebrashon familiar, pero no a bai pasobra no tin buelo. E situashon reinante. na mundu ta preokupante. Apesar di tur e kos, Louis van Gaal a bisa ku tin hopi kos bon ta sosodiendo na mundu. Tin hopi inisiativa spontaneo pa yuda esnan den nesesidat. Tin mas preokupashon pa otro. Asina konosé otro mihó. Mayornan ta mas serka di nan yunan. Nos ta sintiendo mas pa otro i ta bibando mihó ku otro, segun e DT hulandes Louis van Gaal. Ta bèrdat, Feliciano? Sí, no? Nos ta biba mas pendiente pa otro. Nos ta mas serka di nos yunan. Mi sa. Abo por bisa, abo ta tene eksperensia, Feliciano. Kon e por ta? Mi van Gaal di tin hopi kos bon ta pasa den mundu. Tin hopi inisiativa spontaneo pa yuda esnan den mas nesesidat. Tin mas preokupashon pa otro. A siña konosé otro mihó. Mayornan ta mas serka di nan yunan. Nos ta sintiendo mas pa otro i ta bibando mihó ku otro, segun e DT hulandes. Bon sa un kos. Bon sa nada. El a keda tres luna. No tin avion pa iba el Hulanda. Tres luna na na kema ta bay? Na Portugal. Si si bo pais no Portugal. Bo tera si bo tera. Segun ex strea Kaká, Cristiano ta un mashin, pero Messi ta bay. E ta bai ku Messi. Mi ta bai ku Messi. E ex strea di futbòl brasileño Kaká a bisa ku la hunga ku Cristiano Ronaldo. Cristiano ta un mashin. No unikamente e ta fuerte, potente i rápido. E ta fuerte mentalmente tambe. Semper Cristiano ke gana. E ke hunga i e ta e mihó. Esei ta e kosnan mas inkreibel ku e tin. Ma un a kuné, e ta inkreibel. Sinembargo, mi ta keda ku Lionel Messi. Messi ta un genio, talento puro. E forma ku e ta hunga ta inkreibel, segun Kaká. Pa e kos ex, pa e ex strea brasileño, ambos ta den e top sinkunan di tur tempu. Nos tin suerte di por mira ambos, asina Kaká a deklará. E ex strea tabata den un entrevista i el a duna di konosé ku e ta stima tur dos, tantu Cristiano Ronaldo i Lionel Messi. Bon, ta papia bon di nan tur dos. Ta papia bon di nan tur dos. N tin, n tin nada di skonde. La hunga ku ku Cristiano Ronaldo, el a splika tambe kon Cristiano Ronaldo ta. Ya, tremendo. Sumamente bon. Segun agente Mino Riole, De Ligt. Ta bai Real Madrid. Segun nan ta bisa, De Ligt ta bai Real Madrid. De Ligt. Ban ban wak ku De Ligt ta yega Real Madrid bèrdat. E agente di defensa hulandes Matthijs De Ligt ku ta Mino Raiola su deseo ta pa e hulandes troka Juventus pa e tim di Real Madrid. De Ligt no a konvensé den e tim di Juventus. Na opinion di e agente, e defensa hóben hulandes lo adaptá mas lihé den e futbòl di Spaña. Konsiderando ku Sergio Ramos tin 34 aña i ku e no lo bai keda muchu mas, segun nan ta informá. I ta bon pa Real Madrid kuminsá pensa riba un otro. Defensa sentral, Nan ta bisa ku De Ligt ta esun ku por kambia e panorama kaminda ku Sergio Ramos ta hunga. Ban wak ki ta bai pasa. Ta papia ku De Ligt, ya ya, di de zwaar maar De Ligt pa Real Madrid. Mike Tyson lo a gana Muhammad Ali. Segun Anthony Joshua, kampion mundial heavyweight. Joshua aki lo no sa ta kie papia. Ya. Ex kampion mundial heavyweight Anthony Joshua, e kampion mundial heavyweight. Anthony Joshua ta di opinion ku Mike Tyson lo tabatin bon chèns di gana di Muhammad Ali si nan dos a topa ku otro riba ring. Anthony Joshua ta bisa ku Muhammad Ali tabata mas bien un krusero i no un heavyweight. Oh oh. Ta bin aserka ku Mike Tyson a bringa den un époka kaminda bòkseo a bira mas sientífiko. Tyson tabata mihó prepará pa gana, asina Joshua a deklará. Si e ta kere ku Muhammad Ali di añanan diesnuebe sesenta pa diesnuebe seis shete lo por a hinka Mike Tyson den basta pèrtá. E Ali ku a gana Sonny Liston na dos okashon difísil pa dal. Di otro banda, e ta bisa ku Mike Tyson a pèrdè na dos okashon ku Evander Holyfield. Holyfield a gana di Mike Tyson pasobra e tabata mas inteligente riba ring. Mike Tyson a retirá ku e rèkòrt di 55 seis ku 44 nòkout. Muhammad Ali a retirá ku un rèkòrt di 56 ku sinku ku 37 nòkout. Well, Joshua aki, Anthony Joshua aki, mi sa ku el a mira bon ora ku Muhammad Ali ta bringa. Muhammad Ali ta un genio ora e ta bringa. Ke en pas descanse, Muhammad Ali. Ora boxeo ta drai no, antes no, mi tata bisa mi den gogi, sinta pasobra te boxeo, televishon preto ku blanku. Muhammad Ali ta bringa. No papia, no move, ketu. Sinta ketu. Muhammad Ali ki ta pone hende sinta ketu pa bo wak su peleanan. Kere mi, Muhammad Ali ta Muhammad Ali. Muhammad Ali kontra di Joe Frazier. Sey tabata un pelea, ruman. Nan ta wega. Muhammad Ali ku kachete kibrá a keda bringa se final ku su kachete kibrá. Ya perde pelea, bin bek, duna tremendo pelea kontra Joe Frazier, gana Joe Frazier, the Smoking Joe. Ta wega ya. Joe Frazier a bira despues cu ta den skina di boxdonan tambe famoso ya como nan coach pero Muhammad Ali bringando no Muhammad Ali ta bay bay den cabuya ya dia Muhammad Ali a bringa cu George Foreman nan di kico. George Foreman ta dal baka, ya baka ta drumi, Muhammad Ali ta morto kontra Foreman. Hm, Foreman. Muhammad Ali a kastiga Foreman, bati Foreman manera ke ta ke, un homber hopi rebusto. Ta wega. Joshua aki ta wak peleanan di Muhammad Ali. Un homber ku ta rápido den su pianan. Un homber ku ta bai ring laga bo batiele tantu ya bin bek sali golpia bo bon golpia ya. E homber tin buikspier pan kaba ya. A ta bisa Hesus sea Muhammad Ali e ta sera su kupa laga bo bati rond su kupa ora bo kaba e ta sali yena bo ku sla. Abo Muhammad Ali amo. E e. Anto ora ta bai pisa tambe pa bai bringa kontra bo ke men di pesahe, e ta mama bo gai pero e ta hasi tambe. E por mama bo gai. E ta hasi. E di, I see something high in the sky. It's a star. It's a plane. No, it's Joe Frazier. Bo a mira algo haltu den shelu. Ta un avion, ta un strea. Ta ta Joe Frazier, dal a dal Joe Frazier. Mand'é laira. Muhammad Ali, úniko, ya. Muhammad Ali ta Muhammad Ali, ruman. Sorry. No ta tin bòksdó ku a, kon ta bisa atrobe? Ku a trese un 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 bida. Mike Tyson tambe trese bida. Mi ta pensa Mike Tyson drenta kaba pelea bim bam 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 kaba ta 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 kontra di un un strong wall ba drenta ya ta drenta ta rebuste ta ta bati drenta drenta pa kaba pelea ku kone e ta kumpra karchi afo pelea kaba pero esun ku a trese un bida den heavyweight sigur ta Muhammad Ali. Muhammad Ali. kontra di Joe Frazier, Muhammad Ali kontra di Foreman, ya, ambo, Muhammad Ali kontra Ken Norton, awor keto, Muhammad Ali, sorry, tremendo, tremendo boxdó, mas ku klaro. I despues esun ku a sigui tambe Muhammad Ali, ya, sigur ku a no tabata peso kompleto ta Sugar Ray Leonard. Sugar Ray Leonard tambe tabata un boxdó ke ta tin kasi un tiki mes estilo ku Muhammad Ali pero no tabata heavyweight, ya, un boxdó ku ta rápido den su pianan, un boxdó ku ta move di un banda pa otro manera un barbulètè, ya. Nunka mas mi ta lubida e pelea Sugar Ray Leonard kontra Tommy Hearns. Hesus! Sei ta un pelea ruman. Ora ku Tommy Hearns a kastiga Sugar Ray Leonard riba su wowo ya ku a pone ku e no por a bringa mas despues. Pasobra dòkter bis'é si e bolbe bringa atrobe e kaña tantu slas riba e wowo e tin chèns di pèrdè su bista. Den di diesinku rònt e hòmber ke a sali ku un wowo tapá kompletamente. Mira aki, drei su man manera un molina dal Tommy Hearns, manda Tommy Hearns, Tommy Hearns a gana tur kaminda riba e scoring sheet nan, dal Tommy Hearns manda Tommy Hearns suela. Tabatin Tommy Hearns a drumi. Hombre, no yo. Nunca no mas no ta un pelea asina mira. Tommy Hearns contra Sugar Ray. Hulo. No, tremendo pelea. Tremendo pelea. Pero ya, esina ta historia keda. Di boxeo. Sigur bon peleanan di antes. Bon peleanan mes mes. Al be al. Ya, boxeo. Boxeo ta algo. Bo bisa ya. Hopi hende ta considera como deporte. Mi mes tampoco. Hende ta haña sla. Hende ta hasta muri den ring. Hende ta bay den coma. Ya. Hopi hende ta, hopi hende gusta, mi ta gusta boxeo, pero mi mes no ta gusta ya como deporte. Ya. Pero al be al nan ta considera como un deporte. Por e deporte di boxeo mas cu claro. Ta tin. Hopi bon boxdó antes ta ya. Kid Pambelé. Kid Pambelé tabata tremendo boxdó tambe. Kid Pambelé aki ta di Colombia. Tremendo boxdó tambe Kid Pambelé. Oy lo. Mi mama dushi. Ya. Amo ku ta drenta pero ya. La kaba un forma no bon. Kid Pambelé. Tremendo boxdó tambe. Ta hopi tin ku tabata bon, hopi tin, ya. Bo tin The Golden Boy tambe, Golden Boy tambe a kuminsá bon pero tampoko na final e no tabata dje dje bon ei. Bo tin diferente, diferente, diferente. Mi ta kòrda tur su nòmber awor aki pero diferente, ya. Tito Trinidad, Tito tabata di. Puerto Rico segun mi Tito ya tambe tabata bon boxdor tambe wow hopi boxdor bon ta tin sigur sigur ya ku boxeo y tur eseinan a duna boxeo hopi hopi bida sigur sigur y di mes e boxdornan tambe ku Jackie Banda nan manera un Kid Samuco. Ya tambe di Kòrsou ya Easy Boy Michael di Kòrsou tambe ya ta tin un kartelera boxístiko den stadion di Rif ya ta kòrda nunka Baba Kwame ta bai enfrentá un bòksdó ku yama kon ta bisa otra bes Matute. Ambo e propaganda nunca mas mi ta lubida e propaganda ei. Matute matute que usted sabe lo que le espera aki usted no bene pa ca ya pa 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 Kwame eso hende yena stadion pa wak baba Kwame bringa cu Matute y Matute a perde tambe contra di baba Kwame increibel pero berdad pero ta asina tabata e mundo boxistico antes mas cu claro. Dushi tempu, no? Dushi tempu. Tempu ke ta ya kon bolbe ra. No, no. Tempu ainda bolbe mas. Tempu ainda bolbe mas. Sigur, sigur. Bon, nos ora bai. Lamentablemente. Ya, lamentablemente tempu ainda bolbe mas. Tempunan di gloria. Oye, tur hende ta. Pero bo sa kin m'a nota si? Ku a bolbe awor aki? Si. Ami djis bisa mi. Ku awor aki kasi bo por krusa kaya meskos ku na kuminsamentu di añanan setenta sin wak tráfiko. Pasobra tin masha tiki tráfiko riba kaya riba djadumingu. Si, si, ta ketu ketu. Si. Si, si. Anto tur esei pa motibu ku Shon Corona. Shon Corona, si. Awor nan a bisa tambe mundu ta rosea. Pasobra tur e logarnan ku tin tantu polushon di airu tur dia ei, awor ki bo por mira asta e shelu blou. Pasobra ora bo ta mira isa isa kara i bo bisa, E, ta manera shinishi, ta manera kiko. Tende ki kabes di mundu. Abo ta kabes di mundu. Pero no tin mihó kabes di mundu ku naturalesa. Naturalesa. Sinku sílaba e palabra tin. Naturalesa ta sòru pa tur tur kos riba e mundu aki. Kereme. Ok. Al be al. Esei ta un pida tòg ku nos a di sinka den e parti deporte. Mas ku klaro. Bon, parti final nos edishon di deporte pa awe. Eddie dia tin un koe bisa. Eddie tin koe bisa? Eddie, laga Eddie papia. Eddie, bon tardi. Danki pa Sí, bon drenta tardi. nos programa. Mi ke bisa algo riba loke un ta bini bo mente boxeo, boxdónan tambe, pero Feliciano a bisa un kos tremendo awor. E kos e pa e hendenan ku konosé e Boneiru, a lanta den Boneiru chikitu, bien bunita, dushi, bien. Asina ke bèrdat. I mas o ménos un dies aña pasá mi a kuminsá splika nan ku nos ta bai den un dirishon pa mi ke isla ki un dia manera e bai aki ke sigui asina aki e ta bira un isla fantasma ku ta keda ku yen lugá masha bunita pero ta nos desendientenan un par di nan lo keda riba e isla si tur hende no ta pue nan tambe bai ata naturalesa i Feli bo a menshoná e kos naturalesa. No hasi wega ku nel. Kuida bo mes di naturalesa. Biba segun lei di naturalesa. Lei di naturalesa ta lei di Dios bibu ku nos ta biba. So nos ta parti di dje. Nos mester di dje. Enti mester di nos. Mira kiko naturalesa hasi un rato aki ku e asuntu di coronavirus. Ata tur plaka, tur biyonario, tur sabio, tur hende, ta tur hende na karera un sanda pa ariba ni pa bou. Pero tin un kos ku nos tur sa, ku ta tene nos mes higiénikamente limpi. Nos tin aki na un isla chikitu, ku airu ta supla di laman baha mesora over di djele. Nos tin un solo ku hopi ta bisa muchu kayente, pero ya nos a siña biba ku nele. I ojalá esaki ta e protekshon, ku ami ta kere ku e protekshon ku e isla tin tin kontra esaki. Pero tene nos na e reglanan di outoridat. Danki. Danki Eddy, mas ku klaro. E Eddy na bo fortalesa ei. Eddy a bisa un solo kos ku mi no ta di akuerdo kuné, pero e tin mag si, ku nos no mester di dje, e no, ku ta nos mester di dje, e no mester di nos, pa mi nos tur mester di otro. E tambe mester di nos, si no en tin motibo pa existencia. Naturalesa mester di nos y nos mester di naturalesa. Pero ya, e di mag pens'é asina ei si, no? Claro, sigur, sigur. Nos ta hala zuurstof aden y nos saca koolzuurstof pa tur e matanan cu ta biba den naturalesa. Si of no? Sí, pero si, si, si nos no t'ei, naturalesa no tin pakiko di t'ei. I si naturalesa no t'ei, di mes nos lo no t'ei. Perfecto. Pues, den kuenta ku un mester, un no tin mester di e otro. Ta gewoon uno nos tur ta, huntu. Huntu. Sí. Perfect. Tempo a bai! Tempo a bai, bo mesa dianan aki nos tin hopi filosofia un poko, filosofia poko pa lokual ta trata bida, sigur sigur. I ban spera ku kos ta kambia, ban spera ku lo reina un parti kaminda bo ta bisa ku e kos ta normalisa, pero ta dura, ta dura pa normalisa shona, no ta normalisa djawe pa mañan ya i. Simannan ku ta bini aki simannan ku bo ta mira ku e pik ta bai ta mas haltu. Den tur entrevista ku bo mira na CNN ayera, tur dia tin entrevista, tur dia tin un briefing. Dos siman aki ta e simannan ku nan ta warda ku mas tantu hende lo muri na Merka. Ya. I loke e presidente a bisa i su hendenan ku ta konseh'é ta simannan ku mas tantu hende lo muri. Sigur sigur. I bo mira ayera, ayera trobe ta mil i tantu hende muri na Merka. Loke ta New York ku New Jersey, paisnan ku ta partinan di Merka ta wòrdu asotá formalmente. Ya, òl be òl. Bon, esaki tabata tur pa nos den nos sekshon di deporte pa awe. Nos ta bai ku un korte, despues nos ta bai ku e parti final di Deporte Mi 94.7 mas ku klaro. Djis nos ta bèk aki for di studio Mi 94.7. No lubida djis grato tambe Norwin Concepcion Willem ku su Trai Notisia. Bo no pèrdè djis ke ta yega nos ta chèk ku neta ken ta e su invitado awe den Trai Notisia. Nos ta bai ku un korte i e parti final di Deporte Mi 94.7. Wataria burger. Kumesa kome bo burger trankil, juicy juicy, dal bo burger rustig, ya trankil na Wataria. I ora bo kaba bo ta dal un rondje asina aki, ya bo ta tira un bista aki aya i despues bo ta bai bo kas. Di Wataria burger nan ta bisa semper bai kuida. Ya, si bo no tin nada di hasi riba kaya, keda bo kas. Ya, ta yuda nos sigur pa pasa den momentonan difisil aki. Tin parti di Wataria Burger, burgernan juicy juicy di Boneiru. Na Wataria Burger bo ta haña nan ñam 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 dushi ambo. Lekker nan Wataria Burger. E ta Mion Bar Restaurant, sa den kurason di Ambuana. Bo ta bai dal bo kuminda pa shete sinkuenta ku su koi bebe gratis na Young Bar Restaurant. Se ka peñao esa, peñao chines mas young ku ta trae un restaurant awor aki na Boneiru ku su chinonan ku nan a kabi yega young young tambe kushinando den e kushina di Young Bar Restaurant aya na Ambuana. No lubida ku bo por dal bo kuminda tambe di dieskuater sinkuenta, bo ta haña dos koe bebe por nada na Young Bar Restaurant. Hopi nan ta bishita Young Bar Restaurant, mi a komprendé, i hopi ta kumpra nan kuminda i nan ta tira nan wega di biliard parti atardi. Hopi bon Young Bar Restaurant. I por sierto ku nan ta ofresé bo tambe tur otro kumindanan ku bo mes ta gusta ku ta bo nasi gori, bo pork chop mitar mitar, bo galiña mitar mitar. Ya bo fudep har, bo Chinese soup tambe, e bo lumpianan tambe, tur esakinan bo ta haña na Yum Bar Restaurant y hopi mas, bo chicken chow mein masha dushi mes amo, Yum Bar Restaurant, so ta pa peñao ta bisa bo tambe bo mesa dal bo cuminda, pasa un rato contento, pero al final ora tur cos caba bay bo cas, keda bo cas trankil. Of tuma bo cuminda take away bay bo cas come trankil na Yom Bar Restaurant den curason di Ambuana. Carniceria Latina tambe bo esnan ta ofrece bo hopi cos pa come y bo tin mester di carni, bo tin mester di aros, bo tin mester di tomati, berdura, loke sea cu bo tin mester ruman, Carniceria Latino ta ey pa bo. Cu nan telefon shete un shete ochenta y cuater dies dos. Tur ya saba nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy. Liber di fèt, liber di hormona na Carniceria Latino. I nan ta ofresé bo tambe bo mesa e paketenan ku nan ta ofresé bo, e specialnan ku nan tin di bintisinku dòler, di trinta, di trintisinku. Manera bo ke nan ta echa bo special pa bo na Carniceria Latino. I nan tambe ta bisa bo mesa si bo no tin nada di hasi riba kaya keda bo kas. New World Supermarket ta bek serka Long Chun Chang Zeng, e chines sin seng, antriol pa riba antriol pa bou, den stashi trae montaña tur ta kuma serka Long, paso Long ta bende bon barata, Long ta bende teges, Long ta bende porta y bentana aluminium, Long ta bende kiko mas pa luot, e ta bende tayer, e ta bende camara, e ta bende pochi wc, e ta bende tambe kiko mas pa luot, armband, renchi orea, cadena di fantasia, tur serka Long amo, Long. Ayanan na New World Supermarket tambe ta warda bo bien si bo compra nan y comenzá bo di haci keda bo cas. E Ackerman Auto Supplies tambe ta warda bo bin wak e modelnan 2020. Bo ta cana trankil den e showroom bo ta wak e modelnan 2020. Tanten Aaron ta yuda bo of Shuey ta yuda bo, nan ta sali ta splika bo ki e features nan e auto tin. Aki nan bo ta primi konopi, baul ta abri su mes of e hatchback ta abri di su mes patras. Bo ta primi konopi kinan bo ta mira precies kon bo ta bek tur eseinan ya. Aki nan bo ta primi bentana ta subi, pap, aki nan bo ta primi antena ta sali. No, ta tremendo amo. Tremendo, ata mi ta bisa bo amo. Mira ki amo, bai wak bo model 2020, Hyundai Ford y tambe Mitsubishi. Na unda pa Luat? Na unda mas? Na Ackerman Auto Supplies. Nan tin un tremendo garashi tambe. Anto e garashi tambe ta lik lik. Ke men di semper ta garashi limpi, nechi. E nan ta kabi traha, pone tur nan kona nechi, nan ta baria tardi. Na kampion. Kampion. Esaki ta hasi Ackerman un di e garashinan sofistika y tambe bon. Aki na Boneiru, nan tambe ta bisa bo mester bo ni na di hasi, keda bo kas. I tambe JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, i tambe San Pellegrino, Ponche Bonaire, Juice Ever Fresh, i tambe Zulia Amstel Bright, i tambe Zeta di Oro. Ya bo sa, bo mester sa, bo ta basha un tiki zeta asina aki di oro, tin aki ku muchanan ta na kas, bo ta hasi tap. Bo ta basha e pop in the corn. E popcorn ta pop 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 pop. Seta di ora amo. Esta bon e popcorn a sali. Ey, mi yu, kon tiki salu? Tiki salu asina ki masha dushi me. Mi ta sinta kome wak televishon, mama ringa nan playstation ku kon ey. Anto e popcorn ta hasi ku zeta di oro. Ya, zeta di oro di JC Herrera. Nan tambe ta bisa bo no tin nada di hasi ruman, keda bo kas, si nos ta sali mas rapido for e problema di e covid diesnuebe aki, ya. Si nos haña kaso na Boneiru ke nos ta dura mas largu pa sali for dje. Nos sinsero kaso laga nos mantene. Nada di hasi, keda bo kas. I tambe Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina, condenser, bearing, punt, jas, Napa ta keda Napa. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto. Lo bida cu nan tin spark plug, platina, condenser, bearing, punt, jas, Napa ruman. I nan tin tambe tire, nan ta traha slang hidrolico, zeta washi den motor, tur di Napa Auto Parts. I nan tambe bisa bo si bo no tin nada di haci, ya tarde yega, noche yega, keda bo cas. Mi parti nan di Napa Auto Parts. I tambe nos tin nan tambe di Weima Boneiru ku nan tremendo fèrf Valspar. E fèrf ka yega i a pega. Pero awe mi ta kanta bo un ratu di Good Luck Key ku ta situá den e edifisio di Weima. Bo sa no ku tur tipo yabi nan traha. E yabinan mas difísil ku tin awor aki. Hesus sea ta ke traha yabi aki yo. Yabi aki ora bo ta primi konòp yabi ta bula sali chup manera un un jack knife chup sali. Nan ta traha yabi ei tambe. Hinka ta hinka esnan aki, e mashin mes tin manera un laser ta wak tur kos nan ta hasi chuiiii korte nechi nechi para te kieto abo. Esei ta Weima Bonaire tur yabi ku nan ta traha ruman mashinnan sumamente sofistiká den na Weima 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 Boneiru. Por sierto ku osi mi a kuminsá dal e primer, mi e primer di enko ku bosan tin, primer ta seku un bes ruman, mi a dal esnan i esnan bai bin bek, mi a ke seku seku riba e herunan, tremendo primer di enko di Weima Boneiru, danki osi. Nan tambe ta bisa bo si bo no tin nada di hasi ruman, keda bo kas di partinan di Weima. Special Security Services tambe, bo mester sa, seguridat na prome lugá. Di e dianan aki bo mester sa, nos ta pasando momentonan un poko duru. Anto pa semper bai ta bon pa bo laga en di Special Security Service tira bista riba bo lugar pa abo riba bo edificio, riba bo casa etcetera, instala un camara, ya transporte di placa ta cos ya mas delicadonan cu tin cu mester tin nan sigur pa transporta placa, anto Special Security Services ta duna e servicio aki tambe cu nan truck blinda cu nan tin. Nan telefon ta shete no shete ochenta i un binti sinku i nan ta mantene mas di ochenta tata i famia na trabou. Esaki ta e bondat di e kompania aki di Special Security Services. Nan tambe ta bisa bo di nadie hasi keda bo kas por fabor. Loteria Spavo Real, kuminda semper bai bo den ganador, Loteria Spavo Real. Nan mester kisas awe suerte por riku bo i bo dal bo bo number bon duro na Loteria Spavo Real. Bisa bo kumpra number we i pero kumpra konsiente. Loteria Spavo Real. Gana ta nada kobra ta e kos. Loteria Spavo Real, bo ta kende, bo ta dale fácil om. Párate quieto. Solo pa Dani Cristian, di Loteria Spavo Real. Nan bisa bo besa, anochi, atardi, bo ni nada di hasi, keda bo kas om. Tira un bista wak noticia, etcetera, etcetera, keda bo kas. Ya? E un gamensa ya kende a Monopoly. Si, si, si. Ke ochi kende sin programa awe? Rey Phoenix. Awe ta Rey Phoenix den programa di Norwin Concepcion Willem awe. Pump Station Rincon pa bo ten trankil Pump Station Rincon bo ta ten den dia nochi bo ta na kas si no awel ya bo santo keda bo kas trankil di partinan di Pump Station Rincon botri gas chikitu karchi telefon. I tambe bo gasolin, bo gasoil na Pompstation Rincon mas ku klaro. Fábrika di Bloki Valentina, bloki pa bloki tur bloki ta bloki, bloki kuater, bloki seis, bloki ocho, Fábrika di Bloki Valentina! Ya, tin Martina, tin Clementina, pero esun di bloki ta Valentina, Valentina, Valentina! Fábrika di Bloki Valentina! Bo ta mira, Valentina ta traha bloki ruman pa Boneiru kompleto ruman. Tin kuenti nada no. Ya, bloki pa bloki, tur bloki ta bloki. Blokinan ku ta dura mas ta di Fábrika di Bloki Valentina traha aki na Boneiru. I nan ta deseá tur hende un felis atardi i si bo ni nada hasi keda bo kas di parti di Fábrika di Bloki Valentina. Punta Blanco Chicken Farm e wedo mas tierno, mas dushi di mundu e wedonan di Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan a mera kasá ku webonan di winta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Forsa pa win homes. Bo mes sa ku hotelnan ka dal sera aki, tur e produkshon di webo ku tin, e ta nan un tiki nervioso pasobra no tin salida. Pa tantu webo asina ku ta produsí ku mende bo ta bo ta bo tin un merkado ku mende pa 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 bo abastesé. Pero ora ku kai afó bo ta sintié. Sí, uf. Sí, sí, sí. Pa traha bolo ku kesiyo, ku keseyo, ku tur e kos. Sí, sí. Negoshi. Banca bacaré, ya. Ya, ya. Esaki hopi di webunan di win. Hopi di webunan di win, si, si. Traha bolo, traha, traha hopi yama next. Si. Traha pa Wincom di Punta Blanco, mi sa si bo na di hasta mi keda bo cas. Auto City BV, ya cu nan Honda, Chevy, Suzuki, tambe Isuzu. Autonan cu bo confia riba dje, riba carretera di Boneiru. Y bo dal un careda di prueba sin ningun obligacion. E awor aki bo ta mira ku hopi Honda ta koriendo riba Boneiru. Honda ta mustrando ku e ta kohiendo plasa formalmente di outo seti pasobra Chevy ta di papia mes. Semper tin ta tin Chevy ta koriendo Boneiru i e pikòpnan i SUVnan di Chevy tambe ta shipompoloi. Nan ta wòrdu awe wak modelnan 2020 na Auto City Boneiru. I tambe Bonaire Builders BV tambe, bo mester sa kas te kas ta bon traha dor di Herbertje de Jong ku su Bonaire Builders BV i nan tin hendenan ta biba den e kasnan kaba. Bo pasa mira nan anochi? Tin hende biba den e kasnan kaba nochi? Si? Si, si, nechi, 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 bunita, bunita. Nechi kasa. I nan ta bisa bo, sa, si bo no tin nada di hasi, keda bo kas, di parti nan di Bonaire Builders BV. I tambe Critair NV, ya, pa tur heavy equipment, loader, bobcat, excavator, yenamento di fundeshi, kubamento di beurput, Critair. Bo mester porta i bentana aluminium, esnan mas nechi ku tin ruman. E modelnan 2021 a kabi yega. No, no, no sa di 2020, pero nan di modelnan 2021. Ya, ya, na Quiter. I no lubida tambe ku nan tin tegels tambe. Hopi nechi tegels nan tin na Quiter. I tambe Tung Fong Store, tambe bo sa pa tur wega edukativo tin algin muchanan ta na kas. Ya, muchanan ta blou habi frigidèr kue ko kome, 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 kome. Anto bo ta bai wak wega edukativo no nochi. Muchanan ta keda bezig. Pasobra si nan keda sinta ketu nan ta kòrda riba e komementu. E wak wega edukativo anto ba laga nan tira nan wega edukativo kumpra na Tung Fong Store. Òf bo mester sa bo ken ku drecha bo runchi bo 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 huñanan, bo ta kumpra bo rushi huña na Tung Fong Store, bo ta kumpra kopa drecha kabei, si si, bo ta kumpra tambe bo mester sa kosnan pa baña por bo ta le dusha asina aki masha dushi me, bo perfume, bo bo talko ku tur eseinan na Tung Fong Store, Tung Fong Store. E negoshi di famia ta un fun store mas ku klaro pa henter bo famia. E tambe Flamingo Communication di Bert Bergman, naturalmente bon boek tambe di flyer, banner i tambe stempel. Flamingo Communication, telefon shete un shete, shete nuebe diesun. Nos trea! Nos trea ruman, nos trea tambe ta den, nos trea tambe bisa bo den cosa ke purba bo suerte awe na nos trea. 25 dollar den kuater sifra riba un punto di benta na nos trea. Ata! Sero, kuater, seis, dos, e e mi ta den, m'a gana! Para ta kieto ambo, para kieto ambo, m'a gana ambo, para kieto, Nadal nos trea anto duru, nos trea ta paga un be, nos trea. I tambe Nadia Snack, tambe ta hunto ku nos, i Flamingo parti renta pa stoel mesa pa i mesa ten, Chef Indes Toyoba Sta Grill, Flamingo parti.